இடையாத்தி. என்னோட பேர் மகேஸ்வரி. என்னோட ஊர் பட்டுக்கோட்டை. I'm Pravina from Pattukottai. I'm Sendil Vadivu from Pattukottai. I am Priyadashni, Povalur. Bhairavi from Aladikkumudai. Priyanka from Peravarani. S. Kausalya, Pattukottai. Ranjita from Amlapattu. Jayalakshmi, Mudalcheri. Sukapriya, Pattukottai. Varsha, Pattukottai. Rasika, Vadiyekadu. Abhirami from Tirumangalakotai. Kokila from Vatakudi. Divya Bharati, Sendakottai. Saravanapriya from Pattukottai.